Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Korean movie Fabricated City kiti hi ana sei u hite. A film kipat a chun room chop dehduh khat a pasal khat a imut chu ahung kimu in, ahet man lou kah in a room sunga chun mi phep khat pi hi ahung lhailut uvin, khohelouva umpa chu ajeh ipi ham ti seilouva chun akhut chu ana henpeh tauvin ahi. Aumdan chu mi man ho loi chu police ho hidan ahin, pasalpa Won Yu hi mi suse le mi thatna aginmo jeh uva chu ana man u dan ahi. Pasalpa police station sung kisan a chun ahainem thei pon, chuin police pa in a room sunga chemcha thimat khat amu a lim chu avetsah tan ahile pasalpan jong, hiche chem hi ka room sunga ipi jeh a um ham, ipi ti um ham ti ho ahilchet got na chun police hon athusei chu ana ngaipeh tapouve. Hiche laiya athinu chu numei chapang chakhat ahin, thil akholnauva chun pasalpa fingerprint le alupbompina evidence ho chu amu uvin, case hitia akichehsat phat na chun pasalpan sei ding dang jong ahetapon, ahivanga chun pasalpa Yun Woo in hiche thilsoh hi kahephapoi, kajaophapoi tin aseitan ahi. Hiche thilsoh masanga hin pasalpa hi internet cafe a aloi ho toh game akichep laitah uva hin akoma phone khat kidalha chu amutai. Hichun phone neinu in call ahin bol in pasalpa koma chun, hiche phone hi neihung thahpeh ahile sum tampi jong kapeh ding nahi atin, pasalpa ana da thimin chomkhat jouvin amapa jong aseina mun hotel a chun hiche phone chu thah dingin ahung kipatdoh in ahung lhung tai. Kot akiuvin ahile koiman ahin donbut pon, chuin kot kikil lou ahet phat na chun amapa jong insung langa chun ahung lut in ahile numei khat akisil chu ahin mudoh tan ahi. Chupetna pasalpa ajachat vanga chun akisil nun khohsah lou tah in phone chu lupna chung langa gakoi le chun chum jong um ahin, hiche chu nahin kilah peipei ding ahi ati banga chun pasalpan jong aseina mun lang chu ana jon tan ahi. Pasalpan adalhah konin hiche nu koma chun nakisil pet le kot ho phaten kikamin, mi phalou jong hung lut thei ahin, i ati ding akisei thei poi. Chujouva pasalpa in akile a imut hiche nijan jouva kho ahung vah a chun amapa hi mi that in ana ngoh tauvin, agam mite ho jouse jong chun ana seise tauve. Anun hiche thilsoh ho ahin hetna chun police station a agache in, kachapan hiche thil ho tobang hi bol ponte tin agasei tan. Chujongle achapa chungchanga case hi phatea akholna ding uva files lekha ho ahop vanga chun mi thatpa nu ahi phat na chun athu koiman ana lahpeh tapouve. Achapa huhdohna dinga chun anu in lawyer khat agakimupi in kithopina athum tan ahile lawyer pa in, nachapa in hiche thilse chu ken kabol ahi ati lou ahile gotna apeh u chu sang cheh ding ahi atin. Hichun anu in kachapa vang katahsan in hiche thil kidah um ho tobang chu bolkha ponte tin asei kit tai. Pasalpa Won Yu hi pa neilou hijongle mi phatah le seingai tah ahin, anu hitia alhiso chu lawyer pan amu a chun kithopi ding lung ahin gel lha tai. Court a athinu langa pang lawyer hon evidence ahin vetsah nauva chun Won Yu hin numei chapang nu chu aluppi keu hilouvin chema jong 31 vei ana sun e ahin ti uva chun, hiche thilsoh chu thilsoh kidang ahitan, amani nucha jong alungdong lhonin mipi hon jong kidang ana sah lheh jeng tauve. Korea mipite jousen Won Yu chu tha ding ati uva evidence ho jong ana nei jeh uva chun a lawyer pa chun sei ding ima ana hetapoi. Pasalpa gotna apeh u chu themkhat beh akhehna thei ding uva chun lawyer pa in ama hi depression kiti natna jong anei ahin, game jong kihachep ji ahin, hiche jeh a chu game le atah ipi ham ti ahet lou jeh a thil ho hi soh hinte tin ana sei tan ahi. Lawyer pan hitia ahin sei khat teni nucha dinga angaihah lheh vanga chun hiche thu tailou hi lawyer pan sei ding ana hetapoi. Jatson thu ahin tan tauvin dan dungjuia chun numei chapang khat hitia kibol chu thil phalou chungnung chu ahitan. Chujouva numei chapang nu tahsa jong jalouva hitia ana bol jeh a chu mi thatna kisim ahitan, amapa hi ahinkhoa jail a um ding ahitai. Amapa hi ahinkhoa jail a aum keu hilouva, kum 5 sung jong psychological treatment kiti hi bol ding, chujongle security guard tah khat umna jail khat a chu koi ding ahi tin ana seilha tauvin ahi. Hitia thu ahin tanlhah uva chun pasalpa jong akicha in anu cha hon a chun apeng lhonin, nathutan u hi adihpoi tia asei lhon vanga chun koimachan amani thu hi ana ngaipeh tapouve. Chomkhat jouvin pasalpa jong jail a ana pui uvin, anu jong achapa jeh a chun akap in ahile athimil dehchat in, pasalpa jail a apui nauva chun asei u ana ngailou jeh a chun imut lhahna lou ana kap tauvin ahi. Jingkho hung vah chun pasalpa jong jail sungin ana um tan, hiche ni chu ama dinga jail a aumna pat ni ahi jeh a chun ahimo sesu jingin, bu aneh uva jong chun amapa hi achanga chun agatou tan ahi. Pam langa apotdoh uva chun amapa hi bang ning lang khat in achanga chun koima toh kihou louvin aumin ahile, mi phep khat chun amapa hi gal a pangin ahin mu uvin ahin hedoh tauve. Amaho lah a hin alutol Deoksu kitipa chu alamkai u ahin, pasalpa hi mi suse le mi that a jail hung lut ahi ahin hetdoh phat uva chun, amaho loi hin voh a hil ding ana ti tauvin ahi. Pasalpa Won Yu in thil umdan ho asei chen masanga chun ana vo pan tauvin, hilai muna um security pa jong amaho kidal chu hung phal louvin, hilai mun joh chu ana dalha tai. Chuin Deoksu in pasalpa koma hilai muna um ho hi mi that kigo ho le mi tha jeh a jail a um ho chu ahiuvin, nangho tobang numei chapang chunga khanse ho hi jail sung kisan a nakivet da u le nakimu neo u ahi tin ana sei tai. Pasalpa mi suse a ahin ngoh phat uva chun ahung lunghangin Deoksu kitipa chu ana khen lhun ahile, Deoksu mi ho chun pasalpa chu ahin umkol uvin, alu a thi akai tokah chun voh kitin ana vo tauve. Amaho loi kidal chu security pa in CCTV a kona abona amu ahin, akidal u ahung melset phat na chun amaho loi chu ahung kham uvin ahile, Deoksu in security khat pa koma chun, aman in voh masat ahi ati a chun security pan jong pasalpa chu alu tah ana jep peh in ahile, pasalpa jong ana thimil tan ahi. Hiche thilsoh a kona chun pasalpa Won Yu chu room neocha khat jing cheh chu sunga chun akoi uvin, kho ahung vah teng le Deoksu ho loi chun ana vo ji uve. Hichun mi suhset jeh a jail a um mi ni pasalpa koma chun ahung lhonin, nang lunggel tobang keinin jong kagel lhone, kithokhom u hitin, Deoksu kitipa hi bolchah u hite ati lhon jeh a chun, pasalpan thil phalou khatcha ana bol khah lou jeh a chun alung ahangin, hiche teni chu akideh in ana dalha lhon tan ahi. Ani ani in Deoksu kitipan pasalpa chu ahin vetda cheh cheh in, khat teni toh pasalpa ahin man uvin, voh ta voh jou uva chun, khat teni chun pasalpa asuhset dingin ana sei lhonin, pasalpa jail a aum sungin nasatah a ki-engbolna noiya aum jeh hin amapa hin dan jong hi ana tongkha lheh jeng tai. Pasalpa hin ama le ama kitha ding ana ti ji vanga chun avel velin ana huhdoh ji uvin, hiche jeh hin ki-engbolna hi aphat seh ani seh in ana toh jin ahi. Nikhat anu pasalpa kimupi dinga ahunga achapa amu a chun, anu alungthim ana tongkha lheh jengin, pam langa mi nipi sei jongle anu hin achapa in thilse abol poi tia ana pang jing nalai ahi. Hijeh a chu anu hi court masangin akiphin jingin ahile, witness khat in phone ahin bolin, hiche thilsoh ni jana Won Yu ajao poi ti evidence kanei e ahin tin, hiche chu adih ahile, nang hi jail a kona nakiladoh ding ahi tin, anu in achapa koma chun asei tai. Anun achapa koma asei bena chun, ngah hat in lang lungnengin aphat hung lhun tengle mona nanei lou chu kiphong thotho ding ahi. Hichun pasalpa in anu umchan avet le amu a kona chun kinepna ahin nei tan ahi. Hiche ni jouva kipat a chun jail sunga min vo jongle ama hinkho kilah ding ti ho gel louvin, an ho hoisel in ane in, exercise ho jong abolin, court a mona neilou ho akiphon ding ni chu ana ngah jing tai. Jail a aum sunga chun tehse khat toh ana kikop in, amapa koma chun kidal dan ho jong ana jil tan ahi. Tehse pun pasalpa koma mi ijat ham khat toh kahung kisuhto ahitan, nalim kavet a konin mona nanei poi ti chu kahe e, ahivangin, jail a na um phat na hin mona nanei lou chu mi gah hesah jeng ding chu ahahsa e. Tua thupi pen chu nang le nang nakiven ngai e tin asei tan ahi. Hiche nia jong chun Deoksu in pasalpa chu ana mo vet pon, ami ho avo dinga asol a chun pasalpa jam louvin, lekha le jotpi achoi ho a chun avo dinga hung ho chu khat khat in ana kap in, Deoksu kitipa jong mo vet louvin ana kap in ahile, hiche nia kipat a chun Deoksu in pasalpa chu ima ana lo ngam tapon ahi. Anu in ahung lahdoh ding nikho chu pasalpan anga jinga kinepna ana nei jing ahi jeh a chu ana pang ahin, nikhat amapa kimupi ding ahin koiham khat ahungin, hiche chu lawyer pa ana hitai. Chuin pasalpan lawyer pa koma kanu la um tia adoh a chun police khat in death certificate khat ahin pe in, aumdan chu anu hin thil umdan ho athoh jou lou phat na ama le ama ana kithat dan ahitan. Hiche thu ajah doh a chun kanu ipi dia hitia hi um ham atin athoh dan ana them thei tapoi. Amasa a anu toh akimuto hun a chun ngah hat in lang lungneng in ana ti ahin, tuhin vang ama jail a kona hung ladoh ding mi anga phat chu ana hi tapon, koima jong ana um tapoi. Chuin pasalpan anu koma midang in jong amo louna ahin hetpeh na ding ho chu kitepna ana nei ahin, chujongle amo louna khat na jail a chu akumkhua hitia chu mu um thei ahi tapon ahi. Hiti ahi jeh chun pasalpan ajing nikhon Deoksu holoi chu aga chouvin, amaholoi ahung kidal nauva chun pasalpa in Deoksu mai chu chemin ana at kehpeh tan. Security pan meithal a ahin doi a chun achem choi in ama oi chu ana kisut in, thisan longa Deoksu le amapa kijam security pan amu a chun ambulance ana kouvin, amani jan dinga chun hospital lang ana jon tauve. Hiche hi pasalpa plan gon ahin, hospital lang ajot lai tah uva chun ahung kithoudoh in, akoma ho toh chun ahung kidal in, syringe khat jong chu ala in, akhut a kihenna chabi choipa chu syringe chu chun adoi in ahileh, akhatpan jong bol ding dang aneilou phat in chabi chu ahin pe tan, ahivangin hitia akibui cheh chu phat uva chun gari jong chu ana kitangdoh tan ahi. Pasalpan jong gari akitah chun chance ala in ahung jamdoh got tan ahileh, security guard pa chun meithal a ahin doi in, pasalpa mitha hichepa chun amu a kon a chun mona aneipoi ti chu ahin tahsan pan in pasalpa chu ana lhadoh tan ahi. Pasalpa jail a kona ajamdoh chun news a akithang leu jengin, apetpet a chun police hon jong ahin hol pan tauve. Pasalpa jail a kona ajamdoh vang ahin adinmun hi ana hahsa lheh jeng ding dan ahitai. Vangphat chakhat in foreign mi ni gari ana se in, pasalpan jong ahin seppeh in ahin kithopi in ahileh, khat tenin jong police ho a kona pasalpa ana kithopi keu hilouvin, agari hon jong chu pasalpa hi ana pe hon tan ahi. Pasalpan chena ding mun dang aneilou phat na chun lawyer pa koma chun ache in ahileh, lawyer pan jong kakithopi ding nahi atin, ahivangin pasalpa hetman lou kah chun police ho athimchan ana call tan ahi. Lawyer pan pasalpa koma amasa a nanu in witness khat aume ati chu ajou asei ahin, hitia nangtoh kimuto kit ding chu ajachat val jeh a ama le ama ana kithat ahi ati tan. Anun akhut a kibuji lawyer pan ahin ladoh in pasalpa chu ape tan ahileh, pasalpan jong hiche amu a chun lungnatna le lhasetnan adim jengin, hiche pettah chun pam langa police ho siren gin ahin ja in, lawyer pan police ho ana thim kou e ti chu ahin hedoh tan ahi. Pasalpa mo atou thim thei ahilou phat na chun window a kona chun ana jamdoh in, chujongle ama case a hi ipi dihlou ham ti kholdohna dinga chun internet cafe a chun agache tai. Hilai a chun pasalpa in vlogger khat a konin video ho chu kichehsah in ave tan ahileh, ama ajaolou dan ho chu ana kimu tan. Chujongle hiche laiya blogger pa hi game a teammate Harryman kitipa chu ahin, chomkhat jouvin Harryman in pasalpa chu voice message ahin thot in, internet cafe neipa in police ho akou e ti thu chu ahin seipeh kit tan ahi. Pasalpan a teammate He-Man chu hotel a kimupi dingin akou in ahileh, He-Man chu numei amin Yi Wol kitinu chu ana hitai. Pasalpa nung hi min ahin jui jing ahi jeh chun koiman ahet louna Yi Wol kitinu umna mun a chun pasalpa chu ana pui tan ahi. Yi Wol kitinu hi social phobia ahi jeh chun mi toh kihoulim teng le o kikhelna thei pasal khat o ajang jin pasal bangin ana kihoupi ji e. Chuin Yi Wol in neh ding ahin koipeh in, pasalpan jong hiche aneh a kona chun nini nithum sunga aneh lah a dinga chun atui pen ana hi in, chujongle an aneh laitah chun anu ahin geldoh in akitim jou lou phat na chun alhi ana soh tan ahi. Bu aneh laitah hon a chun kot kikiu gin ahin ja hon in, hiche a chun mi phep khat pi ahung lut uvin, Yi Wol in pasalpa akithopi nom jeh a akihetpi ho ana kou dan ahin. Hiche ho loi chu senior professor chule natohna mun neilou ho chu ahiuvin, amaho loi jong hin pasalpa hin thilse bol ponte ti hi ana tahsan u ahi. Pasalpa jail a kona ahung jamdoh jouva chun akithopi ding mi themkhat ahin nei in, chujouva chun Yi Wol in jong phat sot tahpi ana khol a file ho chu ahin lahdoh a chun, elevator sunga pasalpa aum chu edit kibol thu ahi atin, chujongle hotel pama gari lentah truck kikham jong chu ginmo aume ti thu chu ahin seitai. Yi Wol in ahin khol gil a kona chun pasalpa case ho tobang hi tampi aume atin, hiti ho tobang aum tengle amonu amopa ho chu pungkah 24 sungin amandoh jiuve ti jong hi ahin seidoh tan ahi. Hiche thilsoh hi phat masa a chu abol ana hah ahin, avel vel a ahin bol phat uva chun beilamcha ahitan, chujongle hotel masanga gari kikham jeh a kona chun hiche thilsoh chu phat sot tahpi a pat a hung kibol pan ahitai ti jong chu ahin hetauve. Achuti phat na chun hiche thilsoh a hi koi lamkaina ham ti ahetdohna diuva chun ahung kihom thang uvin, second hand gari kijohna khat a ahung uvin ahile gari lentah chu ahin mu uvin, amahon jong hiche gari nung ahin jui nauva chun building khat a alhailut chu ahin mu tauvin ahi. Pasalpa in thil umdan ho kholtoh dinga chun achangin building sunga chun agalut in, alangkhat langa Yi Wol in CCTV camera ho chu hack abol in, mi khohai dan le chaloh dan ho chu pasalpa toh akihoulim lhonin abonin ana seipeh tai. Yi Wol in ahin seipeh banga chun pasalpa jong insunga chun alut in thilong kijam chu ahongdoh in aven ahile Korean actor minthang tah khat chu ana hitan. Hitia pasalpa kidangsah a tah a aum laitah chun mi chegin ho pasalpan ahin ja in, chuin Yi Wol in, nakom lah a mi hung ding ahi, hijeh a chun kisel in atin, pasalpa jong akisel in, mi phalou ho chaloh dan ho chu abon a chun ana ve tai. Amaho loi umchan pasalpan amu a kona chun athilbol ho jouse jouthu le bolthu ahi ti chu ahin he in, chujongle amaho loi hi hiche lampanga hi specialist ahiuvin, fingerprint ho le thisan ho jong chu bolthu ngan ahin, chomkhat joule hilai mun hi mi kithana mun chu hung hi ding ahitai. Thil agol toh uva amaisu chu akidang lheh jengin, pasalpan amu a chun ana tija lheh jeng tan, chujongle hiche laiya athilbol u chu mona neilou khat ahung kipalna ding chu hung hi ding ahitai. Athilbol nauva ahung kipal ding chu fingerprint alahnu chu ahin, chuin pasalpan athilto chu ahin geldoh in, ahung mat uva chun hiche thilsoh jou pungkal 24 jong lhinglou lai ahi ti chu ahin geldoh tan ahi. Chujongle court a evidence ho ana kichih satsat jeh a chu jail a ana koi peipeu ahin, hitichun pasalpa in jong amapa case jong hitia kibol ding ahi ti chu ahin hedoh tan. Jail a kona hung jamdoh hile, hiche ho tobang hi ana hetphah lou ding, akumkhua jail a ana um ding ahitai. Alangkhat langa pasalpa in hiche thilsoh hoa lamkai chu lawyer pa ahi ti chu ana hepha pon. Lawyer pa hin official mi tampi jong hi ana kithopi ji dan ahi. Lawyer pa kipai dan chu ahile mona neilou khat mosah ding ti hi ahin, hijeh chun Korean actor thatpa chu numei a inko neilou, kithopi ding neilou khat, hichenu chu ngoh ding ana ti tan ahi. Achuti phat na chun, angoh ding nu chu louvin akap ngol uvin, fingerprint ho le samjang ho ana la uvin, Korean actor pa kithana langa chun evidence ho chu ana koi uvin, hiche thilbol ho jouse hi phat sot tahpi ahin bol u ahin, khatcha ana fail khapoi. Pasalpa in ahung kile a chun Ye Wol koma hichenu chu a fingerprint a kona koi ham ti holdoh in ati a chun, a-o ahin jatan, hichenu chu koidang hitalouvin phone kimansah a pasalpa hin call nu chu ana hitan, aumna jong chu pasalpan ahin hedoh in agache tan ahi. Pasalpa ahung lhun a chun khatnun hilai mun chu ana dalha tan, chujouvin Deok Su kitipa toh chun pasalpa akisuto lhonin, pasalpa jail a kona ajamdoh jouva hi lawyer pan lungthima abol a, Deok Su le aloi ho chu pasalpa thahsah ding tia hi ana lhadoh dan ahi. Thil umdan ho pasalpan ahettoh masanga chun Deok Su le aloi hon ana man uvin amani ana kisuto kit lhon tai. Deok Su le aloi hon pasalpa chu amat uva thikai leuva avoh keu hilouvin aphu jong ana la tauvin ahi. Hiche pettah chun police ho hilai mun chu ahung lhung uvin, Deok Su holoi jong chu ana jam uvin pasalpa jong chu ahung jam tan. Ye Wol in pasalpa hilai muna aum chu amu jeh a ahung kithopi a police ho chu ana kou dan ahi. Deok Su holoi in pasalpa umna ipi ti ahet nom ham tia Ye Wol kitinu alungdon laitah a chun, pasalpa koma natahsa chunga hi GPS um maithei ahi tia aginmo a, ahol laitah a hon a chun GPS chu ana um tahbeh in, lawyer pan anu khutbu ahin peh sunga chun ana jao tan, hiche a kona chun thilsoh jouse ahin lawyer pa khut ana nei ti jong chu ahin hetan, anu ana ngai a, a-ih lheh vanga chun akhutbu chu ana lehmang tan ahi. Phat chomkhat jouva professor pan drone ahin semdoh jouva chun thil umdan ho ahin khol tauvin ahile, thilsoh jouse a lamkai chu lawyer pa ahi ti chu ahin hetauvin, amapa hin building a chun server tampi jong ana koi in, milen milal ho mitha ji ho chu mona neilou ho ana lhen ji a ana ngoh ji jong chu ahin hetauve. Pasalpa holoi in hiche server a kona chun evidence ho ana mu uvin, ahivangin ahilchen dan ana hahjep jeh a chun amaho loi jong chu ana kitho uvin, Korean actor pa kithana building a thil kigong ho jouse chu ache uvin agasuchavei deh tauvin ahi. Khatnu DNA hetdohna lou ding uvin Barbara sam ho ana thethang uvin, thuchang themkhat jong lawyer pa challenge bolna in ana jih uvin, ahivangin lawyer pa vang chu aticha jong ana phepon ahi. Hichun lawyer pan group ni ahin semin, group khat ho chun actor pa thina building a thil ho chu asuhtup dingu ahin, nina ho chun pasalpa hi ana hol uva ana mat dingu ahin, alangkhat langa pasalpa le aloi ho jong chu kigonna nasatah chu ana nei tauve. Pasalpa le aloi hon drone a konin lawyer pa kithopi ho gari chu ana pohkeh sah uvin ahile lawyer pa jong aluchang ahung na jep in, tuchunga Korean actor that chu Chairman Choi kitipa chanu ahin, hiti ahijeh chun Chairman pa le lawyer pa ana kihou lhonin hiche case a hi achanu natsah lou ding ti hi ana ti lhon ahi. Lawyer pan thil umdan ho agontoh masanga chun news a Korean actor khat athin amapa thi dan hi akidang lheh jengin tengki tobang khat in jong akideh e ati tauve. Hiche hotel room sunga Chairman Choi kitipa chanu lupna chunga ana imut jeh chun police hon ana gingmo uvin ana man tauve. News a hitia thusoh ahung kimu phat na chun Chairman Choi in lawyer pa chu phone ahin bolin ahung lunghang tan ahile hiche a kona chun lawyer pa in Won Yu kiti pasalpa hi mo mimi ahipoi ti chu ahin hetai. Chujouva pasal pan lawyer pa ahin challenge a phone ahin bol a chun, lawyer pa hi khohsah lou tah in ana um in, ahivangin akihou jou hun a chun, avel a thil um jouse chu ana pehthang deh jeng tai. Hiche pettah chun lawyer pa in a assistant nu table a kona alhuh chu ahin mudoh tan ahi. Hichun lawyer pan pasal pa chu avel a um hinte ti aginmo phat na chun secret room a kisel dingin achen ahile pasal pan ana ngah in, lawyer pa ajam got vang a chun asambu chengin ana man in voh kitin ana vo tan ahi. Chuin lawyer pa computer chu ave tan ahile, amona lou khat na ana ngoh nauva thilbol ho jouse chu ahin mu in, chujongle court masanga anu in kithopina athum a adin jong chu ana mu tai. Lawyer pan pasal pa koma, nanu chu ama le ama kithat nahipoi, jail a na um sunga, nahin nom lou tengle nangma le nangma nakitha theina dinga, nanu chu kin kana meh le a kana thadoh ahitai ti chu ahin sei tan ahi. Hitia lawyer pan ahin sei chun pasal pa lunghang val behseh jengin lawyer pa chu thadoh ding ati a chun, Yi Wul kitinu in phone ahin bol tan ahi. Pasal pan phone ahin leh chun aloi ho ki-engbol ogin ahin ja in, chuin lawyer pa in, naloi ho chu secret room a Deok Su le loi hon aman u ahitan, thi ding ngah a um u ahitai tin asei tai. Lawyer pan asei be na chun, nang nakihuhdoh nom ahile, hiche laiya files ho USB in kidownload in lang, ahivangin naloi ho nang jeh a thi ding ahi ati a chun, pasal pan jong aloi ho ama jeh a athisah nom lou jeh a chun, ahuhdoh ding a chun ahung phei tai. Pasal pan gari ahin tol pet na chun lawyer pan phone ahin bol in, actor pa kithana a chun, Yi Wul kitinu DNA kala u ahitan. Mona nei hijongle president chanu choikhel a chu amanu hi amat ding u ahitai ati a chun pasal pa lunghang val in secret base lang a chun gari chu hattah in ana tol tan ahi. Alangkhat langa pasal pa loi ho Deok Su le aloi ho in abol genthei uva, kathi ding u ahi tia akigel lai tah uva chun light ahung mit tai. Light ahung mit a chun Deok Su le aloi hon bol ding ana he tapouvin, hichun pasal pa in fluorescent powder athehden in khat khat na chun light mit noi a chun ahin tham pan tan ahi. Hiche athehden jeh chun Deok Su le aloi ho ana mu thei in khat khat in ahin vo in ahin kidalpi tan, chomkhat jouvin aloi ho jouse jong chu ahin huhdoh tan ahi. Pasal pa hi Deok Su ho loi le police hon ahin dal phat uva chun agari chu hattah in ahin tol in ahile agari chu ahung khuliu in, chomkhat jouvin mun khat a aloi ho akumlhah jou a chun, police ho le Deok Su ho loi in ahin juina ding a chun pasal pa chang a chun gari in ana lhai tan ahi. Pasal pan hitia abol a chun aloi ho in thildang bolna dingin phat tampi ana nei uvin, Yi Wul in jong files le data ho jouse jong chu TV station a chun ana mehlut tan ahi. Pasal pa ajamdohna thei ding a chun aloi hon ahin kithopi pan tauvin, game ana kichep bom ji ho toh chun ahung kibang lheh jeng tai. Game akichep ji uva chun pasal pa hi ana kihapeh doh jin, tuhin vang aloi ho in amapa huhdohna ding a chun pan hoisel in ana la tauve. Yi Wul in data ho jouse amehlut jou a chun Deok Su kitipa in ana man in, pasal pan jong Yi Wul chu ahuhdoh nom jeh a chun anung ahin jui in, ahin huhdoh tan, chomkhat jou a chun amapa hi police hon ana umkol tauvin ahi. Pasal pa hi agamsung uva mi phalou a kithang ahi jeh a chun mat ding ahin ti tauvin, pasal pa jong surrender ahung kibol tan, alangkhat langa lawyer pa in gal chu kajou tai tia akipah laitah a chun, a computer a data ho chu ahung mang tan, aumdan chu Yi Wul kitinu in USB atolutna kona chu virus ana um a, data jouse chu ana mang ahitai. Thil jouse chu Yi Wul kitinu khut noiya um ahitan, pasal pa mat ding ahin ti uva chun, South Korea gamsunga lampi pama TV um jouse chun video kidang tah khat ahung kilha tan ahi. Hiche video chu nungah melhoi tah khat ahung kimu in, amanu hin pasal pa case chungchang chu asei in, lawyer pa le officer lentah ho kihouna audio jong chu ahin lha tauvin ahi. TV a chun pasal pa case chungchanga lawyer pa le mihon abol thu ho jouse jong chu ahung kimu in, Korea gamsunga miho jouse jong chun ana mu tauve. Chujongle atah ipi ham ti chu ahin he tauvin ahi. Pasal pa case a mi that pa chu miho chate ana hi in, pasal pa hi kilepna meimei a ana nei u ahi. Hiche a kona chun agamsung uva lawyer pa mi hina chu ahin hedoh uvin, mipi ho jong hiche case a chun ana lunglut lheh jeng tauvin ahi. Lawyer pa police ho man ding uva ahung a chun jam ding atin gari chu atol gon ahile ahehna chu Seimilun le Seimilel in boot kichohna dingin ana kijoh doh lhon tan. Chujouvin police hon jong lawyer pa chu ahin man uvin jail a aga thah doh tauvin ahi. Lawyer pa jail a aga thah doh uva chun Deoksu kitipa melma a chun aga pang kha kit tai. Pasal pan suhkhel anei poi ti ahin het phat uva chun ahin lha doh uvin, phat chomkhat jouvin aloi ho toh chun ankong asoh bom uvin, me siu siu a chun aum bom uvin, thusim jong chu hichan hin ana kichai tan ahi. Tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tan, isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin, hiti ho tobang thusim ingai nom uva ahile like, subscribe, share ana bol cheh u hite. Hiche thusim hi jingkah a nangai a le jingkah pha, sun a nangai a le sun pha, jan a nangai a le mang pha. Aban teng thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hite.